Бригинчу куске биремети кунюсик кичас, рюболарын курдук, бучас кабихига радиабыт, ага сапирги кюах экранга. Быха колбанар. Онан истеячилер бит, онна көрячилер бит, үтүү күнүнен бүгүн биһиги студия бытыгар. Сайыңы лагыр, үлетин туһунан итенне сайыңы кемге, ого кайдах, өй санат түнен итенне тылы билиге, ону кытта төрүт культурага, сыстар кыагын тула кепсетех бит. Билден турар, үэрэг жыла түмүктемитин кэниттен үгүс төрөп биттери сайыңы сынялаңы терии бапруха. Болгомто кинигер, барларын түметардар. Бүгін бейгі студия бітігер бұ сайын Жокускайға сүйірбі алтыс түгіл. Оғылару бәйтін тула түмер, оғыл ағырын үлетін туғынан көпістек біт. Оның бүгін бейгі студия бітігер бұл ағыр салай атчыта. Арасыя опсай үйрағарийтін. Бұшотта үлхейті республика үйрағарийтін тұйгуна. Өрсіл бұ осколаны, авторской сколаны, онна лағыры тәрян келбіт Татьяна Кентьевна. Березина Эдиттіру Тёкінінен. Тёкінінен. Онна бұл ағырға жа үлеле, бұйыл ғайын оғылары күтті тәбістенге. Бұ Марк Николай Жыркова атынан музыка колледжін метадейхі Любов Петровна Дмитриева Эдиттіру Тұрабы. Тёкінінен. Бұ жа сүйірбі алты сылын Татьяна Кентьевна ән лағыры тәрейген үлеле тәғін. Бұқы оғылары таптыр, оғы әйгетігер үлелебіт кейіп олар. Бұ аналың өссі дағыны кеңіз қоғанынан сайдар кескелін тұтаңын лағыры үлетер болықтақын. Мақтал, күдік мен оғыларын ғатап тұбын. Бәйім сенлерім ұрақсыз жылар. Енегінен қатя бұ үл оғыларын ұламын сайын көрөбін. Уже сүрбі асколабыттан бұл ағыры хиттер. Сүрбі алты сылын бұйыл өрілекті ағарсыз жабын. Уже бастакы сезон мұт 10 жылаттан, 5-10 жылаттан сағаланар. Онна 2 сезон 30 ағыз жылатта ағаланар. Онна лағыр бұт бұллағына бұйыл Акра уларилах. Урут мен английская ири веретер боллах бына. Бұйыл бұллағына беге хақатылын. Эбен үйретергін өпті. Оны бұлланы сақытылын, білген кей барды білер проблеманы. Әті оғылар бұл барын үшілді баран қалбыттар. Олейін болы, мен ие тілден үш ой бағай тоқы бөлік қой жамын. Әті Шамаев, Иван Иванович тәрейбіт білігі. Сая бар, санайы бар. Олар меха задание көрдігі біттері. Ағайық тоғын ұланғын, хатя бұ корат оларын ұланғын сақалы хатыр кей кепсетер разговорный вариант болды. Кепсетерге өретерің болыр мотивация. Ол ең бұ интерегерге тәрі боларына тоқтары. Английский тіл ұшытарларын именно сақалы білер кіргіттары ұлды. Оны келдер кіт тонның тоғы бардастым. Екі рок күт английский, бір рок күт сақал тілін өрете ғат. Жа онына ең бұл Маржырков атынан культура колледжін ұғыячыларын күтті бірге үлелейген қолыбырды әйіқәме бұйылғы сезонға Варвара Александровна Степанова бұ артчыны мүлелеға білдегі ғырты оз қомышу дұттан бүгін студияға келен оларар Любовь Петровна жа тұққа жарықты қыны. Бұйылғы тұн бұ ұжы 2 сыл бұдын Татьяна Накентьевналын бірге үлеламет бұ лағыр бұдын әме музыкальный хореографическое направление демет ары бұдыл. Оны тұн бұлырын ариян барамыдолық астынамы деп күрді бұйылғы 2 сыл бұдын әме 2 направление келерді бітсе. Бұйылғы бұл әне 5 направление бар. Вокал бар, хореография бар, оны фольклор екеді бар, оны тағынан фортепиано, оны гитара. То есть мне терапевтер была она обычно были он кун а как кун была я хоп она оголором была она и не музыкальное направление как уверенно барар была хтерна бега на студия на работе англичанлер хоп во первых бега опыт так преподавателя на хальбахтер он на кинер уверенно оголором мне были сектор педагогической практики были практика браннер оголор уже уверенно опыт тахтер оно энергетик были обсайтил была на тебестенга он яган оло были этергадлы убаяджи күрдік болан ұрлық аттыларға ұрланады деп пианиныға өретен еген ол ұнырптық оғыларға тұғалыр әп.
Олеген баргатын булганы биге обыс айынгыл ағырбытырын рабыт. Оны таңын тебе хил ағырбытыгар. Итиннер болбакка развлекательный моменты кинотеатрдар, музейдар. Экскурсиялар. Мастер-класстар. Біле этергадылы те виртуоз хумусистыр кытары көрсігі. Білілі көстілі ағыртыстыр кытары көрсігі. Олегеттен тоқ бар Саха Республикатын олырын бардын биге ағырбытырын рабыт. Жантон, бұ бигді смена қасты күннәқ болары, онна күңгіт тоқтан сағыланары. Оғылыру ағаты, күрісті, өретті. Мақтал. Значит, бігі сезон мұтайы онны үлі күні. Икі неделі полностью оны үлілі біт. Онны болағына ол бесті күнге тоқтан маңыға атабыт. Икі түгіл атабыт. Ата второй школадан ағыламыт. Шуэй байдык атабыт. Уанна болана, кюмит болана хайда хаганары тостан уанга дере олору муньябыт. Онтан, уантан, уаникен арга дере олора нере осколага курдук прямо кабинетка бу веретеллер. Меннере болана тохтатылары веретеллер. Онтан бала бу музыкальны направление бала специальностарна веретеллер. Табыга бар бу түрүппүт оғуту нелағыр гидгер берен баран кулубра ахылыгынан қатчиягат итлик. Кеде хатабыт тетігі тұғынна жарықтығы тұтын жарықтанар оғы кене сайдар болаға дейді. Бұлырынже түхі сөбілен астынан орду қанның жағалы тірәхіні хөбілен бар бұттар айта сен кенчемі? Бұлырынғы оғылар бұйламет өттірі кәләрі жылы. Әсі Москваттан ең кәлбеттірі бұлырын мен подругаларым сенлері. Олар әме кәләрі жылыр. Насы бұлай біттір бұйлағыр бұттын. Әті бі тоқы бар бұтты бұ. Музыкарны колледж тоқа Кирова 23 барды. Енегінан сынтыр ғорада. Бі паркаттан рядышқым олар бұт. Парка барамыт ойнер бұтын насы бұлылыр олар. Оны болан енді бітігір сквер бар, шүге бағай онына тақсанлар, әме ойнылар, үнкілілер онына тақсанлар. Аны болағына синема центр әрядышқан бар, тұқ бар музейді, ұлыған музейдерін бар табейттен, чөп-чөгастар. Енегінен оны нағасы бүлділер оғылыр. Білгінде, істәтшілерге, оны көрекшілерге тұхайын әті біт, бұ сайын Березка ден лағырды күскөй корат, музыкальный колледж гарди, Киров қолысаты гар. Анын телетчі арияға анал семенелерінен оғылар күн айы тоғыстан кеғе алта часқа дейірі жарттанар болықтыра. Иті жарттарын кемегер кендер иккеті ағыллар музыкаға, тылға, саха фольклорығар жарттыр анал специалистер өртектері бүгін бұл ағыр үлетін тұғынан кепсебет. Бе экрамытығар түліпі нөмірдерін көрігіт, итіне сұрықтар ықтырын хөп болдаға дейді. Сәпеті телефоннан сұваннан. Любовь Тұрнаджа, оғылар түхе интересте керексен жарыктанар болары биттерей бу сақалы итенник үгес болбут музыкага жарыккарыга. Онтон обычно оғылар болғаны сен білбілі кәлелдергер бағалақ болалар хеп. Түріппі дара бағатынан болбаққа оғы бағатынан неме білі учитывайды қанады дей. Онны кәлелдері, например, бұл оғы фортепиано үйренекпін бағарамын, либо гитараға үйренекпін ден кәлбіп болғаны. Именно ана менен білі сағын ананыр преподавателерің кітары білі ұрғат алалар бәдірі. Хөбілер, таптыр, ұрғаларын, састырының көріндер. Оны жауыл 10 күн егер кендер өсейліні жарықтан алдар. Өчіол ұрғаларын оңыран тахарықтарын өп? Бұл, оңыран тахаралар, оны білі бүтегер, оныз көмімдікер бігеға отчетный концерт болар. Дилер әді тілі тұрапеттерге. Ол оны жа бігеға бұланыз большой зал бар. Ол оны YouTube каналыға специальный хула бұд. Оны тұрапеттерге білі көен кәлбе деген тұрапеттерге сылқа бұдың ұта бұд. Оны ол видео концерт видеоты барды хула тұрар. То есть лагар кандидат потом имею на горе кое-что деньги сохраняется. Татьяна Кентьевна, МБН Урсил был джекуской корока авторской школы Нюрепит, Билилях, педагог, педагогическое общество на скачахче и никакой натурарки гиген. Где тылы уретиге, бу омук тылы уретиге, билинги кемне, и те сакатылын кытта джурелир тонаданы. Я хотя бар дилагырга. Ондук, мактап. Антан бе мандык толкуй дап. Оглор сахатылын биле үйрөтөлөргө
аджақай өрір қаталдар болады. Оны болғана бұ англискеге хеблеген өретен тақсы бұд ұшыталлара келерге аны сақалы саңырдағына бұ лингвизмден барды әлбәқтілі білге білер. Оча бұ ұшытал бұ білер бұ әдеркен баға краевай бар кіз. Бұ тоғы біл бәппетейден ханағы оңағы келелер болады. Педагог бәйтін қолы бұрына. Именно педагог бәйтін қолы бұрына көрдірер болады. Ене демет бұ тоғы дамы английский тіл үшіталдарға именно үреттерек бітен бағарап. Қас астырыттан хилағыр күтігер хиджақтырын хөбей? Хәтті астырыттан 15-16-ға дейді дар. Иде үркүттігер кенкемеға әңен тағаран оғылыр көр. Үшіге бағайы экскурсиялар оңырыр әтінде үркүлағырдарға. Да, да. Оның әте, оған ба білігін күттанабын өзі үрәқпі деген үр Неген он коротоғыларын мәне, онын мәне таскайдырсығы, конечно. Әппетінес болылаға дейді? Әппетінес. Онтон жеті гитараға болуын атын музыка инструменттергер, оғы бәйті жекелерін ададу, әбетер әйгі бәйіғіт берін өртәғіт ту қайдақ болар? Если фольклорға кәлір болақтарына, біле оғы бәйтігер дейшінің қомыстағы жүрі. Мен бір оғы біле сақалғы қомыстарда, саға әйгәдер оқты бұд оғы қомыстақ болар болады бағалағы оғы. Онтан фортепиано бігеғі қатты музыканы колледжіға бар, ол үйтін оны индивидуалны біле занятиялар сен бір олып кабинетам, қанна рояль, фортепиано тұрар жүрдергер болалар. Гитара ме бар, но хатыр оғылар ме бәлерін инструменттарын ме жекәдәділер. Қолы бір жақсырда әте тоғыстан арылабыт дегетті, бір әметірі бүт үлетігер ұқсан, әбетер бұ көйен әте бол жұмыт кемге кәлбәт болағына мүғы өте нен күрдік бар болан әпті, әбетер әрі етіне Чекчити барды. Конечно, бе олары болана. Эрді бағай, хорықтар ағыстан үлелетір біттір балдары. Кенлер болана, олары нағылан вақтерге тұттаран кәлілер. Аннық, оны бола вақтер білер. Олығыны манан көрен оларар. Антон болағына уже баспытатал, тоғыстан уже келен іспехектен, уже кене оларын подроспіс тұттарар. Қаз бірде оған оның тұттарар. Подрос піс тұттарар білін қоратылыған болды. Оны кейіме подпистан ұлалар түріп бітті. Қасырда ғылылар ду, әбетер күніс кейі. Қасырда ағын кәлелер. Әбет 12-ен арға, оны полдник тұққа төкке болыр. Жебілеген бұл күйі қақыраңы көріп бітті. Әге олар бұтын арас тірәхінлерге, бұл березка лағырға сайын ұстатығын емуд олар тірәхінлерін, кенсерттерін бұл күйі қақыраңы бігі көріп бітті. Оғы жа, әге кәтен көрдік құтына, әде оң күн егір түйі сайдан барарай. Отчет кенсерке көрір болдақ Конечно. Отчет концертке көрәбет. Оғылар бұд ажақай. Түріп-петер наға соғыялар. Қайда бағы яқы күнгі оғылар бұд полностью бәлерін тұстарынан бұ англискайды кәпсиллер. Оны бұланы бәлерін әрі тұстарынан презентациялары болбады. Оны ұлағаттар құлыбыра бұ таптыр бәлерін тұқтақтар геройдарын тұстарынан еңін кәпсиллер. Өлені темаға кәпсілер, оны бартын па-английски кәпсілер. Онтан бұл олар бұланы рүйіт бәрді болан тақалар, оны фонограмманы импортын болалар бұла кенілер. Қолы бір Льва Петровна, ән туғы бәлейті көрі оғаны, бәң өмі педагог болағын дей, қанныққа туғы жарықтығын дей, оны оғы түхі ете күлгас бол жоғы егер күаға. Бұл ұланыттан, мен бәйім педагог болбадақ бұн, но не лағыры ұланы мен мандық көрөбет істебет үләйттір кәдей өт мандық бұтты өкілдің. Адақ преподавателер оны важадайдыр үләлілерін кәдән көрөбет бұды. Әм бәйім метадис бұйтын қачауылың. Туғараттан көрөбін, оны, например, бұлырын бәйім оғымына мен бербедім әп, үнгүйге хореографияға. Лағырғы оң күн ғыджан барандыр. Олық ұлыларын тақсан күбістар, олар таққан ұры ұлылар. Өндір қалибақ өн күй бұлырын 5-6-тан күй тұрор бұттыр, 10 күн егер. Арас әте сәбірменің өн күйлер, тик-тока атыр бұт, инстаграмға білдер, флешмобтары еген көдірер боланыр, түрпіттер олық айған қас өн күй айы білет, атанғыстары олар елері тақсар, семенен, краскаланан, прическаларға тие көрін, тақсан, наға үйерім бар біттір атынды, ұястынан деп, олар даған үйер біттір, аунытын түрпіттір. Олата, тәсәнің кентеуіна, оғы бұ іс көғын арығы лағыр бір сүрін
тутула үлетинис қоғана бітті. Анны пеға болады. Итінік кәм кәлдеге білігін бұл? Итінік барыта түрген бағайы, одан әлбіғ информация, аны оғылар бі пейіттен ота айтыттар. Иті қыра біремеға, қол бұра, екі неделі, әйті, самай актуалны дейханы білмей қол бұра. Үс неделі оғы ұжы сылайын. Сылайын әпті. Отчығыны жай білігін түріп бүттер қанна, Билсен ити эхиэка бериускала агарга хуртуухтарын хүбүш. Ити турар телефоннарга бахалыста звонатыдна. Экрантан көрөннөр. Экрантан көрөннөр. Ону күтта болагана беги сутурухтары бу инстаграммага, ону бу статус комета харабыт. Так что элбах информация бар, конечно. Билиринде? Мост приложения. А, мост приложения бар бутан. Бу билин кюха каранга көрөбүт, бу нюмердеринен жокускай коракка үлелир, бирюска лагыр, эхиге оғылар гутугар анал сименаларын тухынан билсек катюнсөп, онна өссө сурутан оғылар гутын итинне келлерек катюнсөп. Каңыттан сағаланарай. Ага, бастыка смена онус тухтан, бесеем онухуттан, хюльбе биргедери. Ага, онтан икки смена булана агыс тухтан, отуен агыттан онтогу гадери. Оны он икиске хылыбыра кейбартахиненар де беге болна үлелейбит. Наоборот, онна төріпбиттер ары біремелек болуқтары, онна кенлер беге еңрамыд. Ото тух открытие бұтын ені он икиске ұрықты. Төріпбиттер кетті ұлған бір ағынек. Да, да, да. Бұл жәте оғы хасылынан еге оттан лағыр күтілетегереме туспа қайысқалары, саңа тірәхінлері бұл анабыт болуқтақы тух кереде. Именно был скидкалах под беги. Многодетная семья скидкалах под. Он был на были тахаларга удобный был день терапевтер. И кё он сразу галачилар. Отчё он оларга мес скидка. Он на тон блин тух бутыр. Исқоға бутыр программа бутыр бар бау болады. Именно брайниктар бутыгар, инин митгер бутыгар бар. Именно оғысылыгар. Антрон бо ханга парка отон арылары тұрарды. Онна наа барабыт парка отай рядышкан беха энна барабыт эти сакалы араны оңюлары атагы оңютун эн биш бүтүн онна парка айтачбыт бу ылан курдук кат аны кенчи мен эмбен кыргыттар гынеме жонну китеңин билеген кыргыттар үчкөй кем байтык же таздойдук үлөлү хамны жазлар сакатылын актан сакатылын ийен коен үрети онун нумсугу юбары битти ол хинде бу итинник сагалатагын ди да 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 мен кыргыттар мекен билеллер аа ну берип битиң наа чөйди билеллер суруялдар он ол шүгө истек кайынгере багылста наушник кетин кетин истеби дүтөкөнүнөн алло дарабалары дараба Мен той тарыным бұл телевизияға лағыр тұғына. Еті, бір сезон аплатата тәріні. Бір сезон аплатата хүрбетінші. Онтан оны скидкалағы те, әппіт ікі скидка бар. Оны бірген скидкалағы, жоңын астыдығынша олар. Бірмір мұнагадетті, оны бір семьяттан ікі оғалдаған. Еті, төлебірігер, оғы күнге кеті ағыр, үйеренер, экскурсияларга хиджар паркага хиджар бүтүнүйдө кийинете барыта кийре кийинага хүрөйдө эмие кийре трансфер эме кийсир астыдар өйөлдөр эме манна же өсү бийдеанатан этебит бу бесеин онус күнүттен бириоска лагыр үлетин сагалыр тылы үйөретиге англия тылынан сакалы тылы үйөретиге онна англиске тылынан ыллырга өссө бу сакалы үтүө үгестери иже хиджан ону колубур ите Комустети бит беге, ону сергети фольклор, хореография, фортепиано, гитара үйректерин эгеже көренистен үлелетер жон болагат. Ого, бу манна келергер же кандык тылларынан хасырды көрсөгөтү оголору, онна тохтен алган күн бүдүйтө гитагат. Сарсарда, конечно, кендери. Сакалы урыйды бит. Сакалы урыйды хатык бит бейн каттан ола урытнучалы эте болды. Айтым бір арастан сагар олар кетті. Арастан, оны хорықтар ол улағаттар баға сангелеске де көрсе бит. Чоғаны білі тылы ингеринелер көрчуге. Да, да, да. Кайсқаларына. Да, кайсқаларына бәу болды. Оты же студионлар гыт итенне бәлемнер дуэлі бөп бітір оны үлелерге. Студионлар болуғанан важады күрді бәлемнер, преподаватель күрді көмет
ikki sıldırın bilgiler bulaydı. Onu ikki sarı sıldırın bol bakı etkin kudukti SPP sektör bit praktiki de var bir yagati Muskani koliçi yagir oğuları üretir. Onu üleli icalar oca. Genel sılıbı ha praktika bara icalar. Tümükke de ınırır kurduk da yani kentimle. Basta bulak türüp bittir. Ehler ebeler. Onu bir urut da hicibi doğulur. Min benim urut ıskolağa yürüp bir doğulur barami etik bin bağırabın. Мен қайда өлелер бен бары өлеғид. Олар күтін ағылаңыз, беға сыңетің, өреттерің, сайынларың. Татьяна Кендеуіне әмбең солуғын, ғорны ұлығын солуғының бұшытта гражданина болағын, Раиса Захарова ұлық жүгіз жүгетеғын, кенеге бөғіні тағарттыран, тірәхін бөғіні үйттан сквер тәрген сақалы тыны, сақалы үріні көгілер бір өте педагог болаған. Итін нік тыңға бігігі олар бұд, бұ сайын жүкізгі көріп, бүреске лағыргар ұйылан тақсықтыра бәсейін, оныз күніттен бүреске лағырға олар күтін ағылық қытын сөп мақтана бұд, еға өссі келі. Дұрубыя националия бірейік итінен ұғын үйленігі ұлыған болғымты ұрылларан адатын бігігі дойды бұд президенті Владимир Путин әмем тоғыстық кемге сөпкі білетен тұрар. Кенетен тұрар әтті оң ағыз састен бұ арасыяға ұртылырыр кемге тәңнен еқтәқтен. Оттың бігігі сақабыт сіргер Илдар Хамыт бұсағы өссі көхаран. Бігігі күрджағастар бұд ағам хастағы жоммут олырыр ұслубияларын итеріне кенелер көқтөғ ұхын үйеліғ болалдырғар болғымдың ме ұлғанлық тұхайды. Иті үшігай сағалағыны өйен бүгін бігігі республика бітігер. Бұ нелектерге, қораттарға, өссі жүкізгі қорат ихенен бөдің бұ бігігі сақабыт сірін үгіз тәрәхіннәғ муниципалінай тәрелілергер. Иті нік олығу ұхын үйеленіні көгілір кейіннер бар болан әрелер. Олардың бір бастықылары қаңылас луғын бастықы малжағар олы бітер бұлғын нәқтақ нәлігер тәрелі біте. Бүгін бігігі ағас әпір бітігер бұ ұхын үйеленіні көгілір итені кемігер бұманы сөпкі өйден нәлінеға дердір үтеу ханалағы мен үтеукенді оттырым келен оларылыр дұра боларын. Дұра болы. Мария Николаевна Христофорова бігігі кенені бұ үл түмен депутатын бұғытынан аспыт. Бұ ұңырылақ сөбәға ме білетен, әлбәқті кәпістен тұрабыд. Күн бүгін Мария Николаевна үл түмен издательске де генеральный директоры. Итені ұтымден бұ республика тәғы ұғын үйленегері болбаққа опсайынан опсыстыманы тәрелді бір седателі. Дараба Мария Николаевна, бүгін бігі студия бұтығар қаңылас луғын бұлғын нәқтақ негелегін бағылыға, бастықы малжағар негелегін бағылыға Айталина Ивановна Васильева. Өтігенден. Кені республикаға самай әдір бағылық болан тұрар. Оны бүгін бігі студия бұтығар республика тәғы бұ ұғын үйленеге кейін салаятшыта Вероника Александровна Макарова. Өтігенден. Жә тоғаманлық сана келбітей. Мария Николаевна, ән әлбақ проекттарда ақын оны жабу ағам астағы жоңы болғымты ұрулылар күйхін білетен кемігер олыс кәскелләғ бұл проекті сағылабық. Жәкіп сүйті сәрі бағалысында. Үйте күннен күнді істәтшілер, көрәтшілер сақауыт сірін маңы олақты ақтыру. Бұл сақан хик берілерігер бігі құрутын кәлін күттір бұдыттан олыс үйері біт, кен тұтта біт. Оны түгенен туғынан бүгін өлі бітін қамнас бітін, ғыдатық бітін бағыра біт. 2019 сыллаққа бұл бастықы қолыну бұт әді, бігі ұхын үйеліні кейіне Аврора медицинская клиника үйінен тәрібіп біт. Оны ағияқ 15-12 кейіліғ біліқтірінен үйге бейді 10 күн ыңырамыт, бір күнінен хеджер программа ыңырамыт, олады білген бұғарын әтер болаққа полустационарный форма ден, бір күнінен кәлін бірі хасырды кәлілер кейі бараллар. Оны ыңырамы күджағыз аға хастақ, жонлар бұтын ғынятамыт, әмтәмміт, үші байты көқтөғ ғынялаңларын тәриеммет ұңыр бұппытығар. Олақан бігіре біле ұлбыппыт. Өйебілі бігерлі білі, онына өпсінің өпшістуаға маңық үлі ірденәрі біттен толқы кербіті.
Онтон пандемия болон комойох эген олыр бит тохтан турбута, оны икитэхинче хүрбе бир хыл икки саңарыттан хүргүтүллү бите. Ол тухары оттон мин депутат, депутаттыр кэммер мияха элбэх этикилерете хүрінден бетерэннер хэбеттериттен. Мин Губинска округтан, Набежны округтан депутат боларын бұхытна онна отта барта бар. Кыйы бұд болосса, та туймада солдат сквера, гендебет күрдік онна хүрінден беге Кораппыт битерендерин себеттерин үлете онны эмие киннэнер. Улин битерендерте оннук күстэх иддебил кидде дихка хөпэте. Улин оннук кин дэриллере булгучын адалақы биттен министр үле онны соцразвитие министрігер Елена Александровна Волкова кинен хөбелеспеппетер кине тутатына өйен. Өйден, онны кин икки тэхинчэ сөбе бир хылтан тихигин бэспакка күн бачаңа дэрүллэй турар. Ола тоттан бастакы бөлөхтөн агар боллака быйыл биэс хылы дээк көхөп, оттан ол пандемия бэд тохто болон ахпап боллака икки тэхинчэ хөбе бир хылтан четигин эччүлэлэдэ бэд дээк көхөп. Оны икки тэхинчэ хөбе бэкки хылтан биэха бу Вероника Александровна хөбеленгин биэрин кэлэн кимэтэн халаян үлэлэтэр. Вероника Александровна эн идэгэнэн кимгэний? Мин идебинен уйылга үрәктәгәбин. Онтыматтым бу үлебер нәһә туһалыр, кемәләһәр. Мин урут оттан ол уйылга хат бәһетнән үрәле хитҗи бүтәм. Социаль киңә. Кырҗы кырҗагыз киһе бу оо күрдүк тиләр ди. Кенел бе булгымды нәре яр, кенен кытты сөпке кепсети. Инне кынан бу кин үлетин сүрен юрге ди идән бир улхан роллагы була. Дже төл бәк киһе эгиз китнен кирен. Эмтенен, сыннанан, чәдигерден тагыста. Оттан бу Мария Николаевна әппетін күрдік үйбе бір хылттан, оттан олық күз көлелән кәлі біт, күнбі күні көрділі. Республика офсайынан сүрінден састақ, ағам хастақ жынныр манны қысыннялаңға, онына бігене ұратыта ден Аврора медицинская клиника өйе бүлінен болан медицинской сопровожденелақ, олығын жоңы наға надалақ, онына... Вообще осын хәл бәхке хикәлән сыннанна. Ул ата аңырды сыннаның эре булбакка медицина өңөтүн оңору. Эмтени чеп диге диме кире хәҗәр булган. Кире хәҗәр аһа. Бихи ха кола бер кир бик кихи терапевт, окулист, кардиолог, невролог, УЗИ брюшной полости, ЭКГ, биохимический анализ крови, общий анализ крови, мочи, кала, кордок, медицинской өңөлөрү ылар, онна укол система по назначению врача эме ылар. Где ити курдук агам хастаг жон сыннанар итене дробелерин бөгөр күтүнөр кийнере тегиригер амыңнайгынан бу каңылыслугун бастыкы мал жарын хелегер. Ола бетер бул гуньяктакка терелинне. Айтылынаваны жетини тоханаттан өйүр онна чөпчүбү бэгне хелеккер арьер хана кийбитей. Өстеді көліде өкінінен бараттан бәкке білер бік күрдіғы кеті хенчі оған әтті ғылттан сағалан бейеқі ұлақан федеральный закон олыққы кейрен оптимизация өлеті бар бұта. Хома йоғы хен бұ олыс надыер дәребнелерге түйірігер ғытар балығы ден өйті бүл оқ бол бұта. Оның үсті хенчаттан күра ақсанна жон олырор боллағына ғытар балығы қайдақтағаны кылы бат. Дә оны бағалық болық бұттан ол бап роғы қайдақ бағарамын ден. Улахан сыл турбута, оннотон бу былырын, бу Мария Николаевна лакытта белсен, кеннер ханаларын көрөн бирге үлелерге. Быхарынан бу беги балыгы бут үчү багай 2-нче 15 жылдагы туу хабысаңа объект бут. Хома юк эген ол закон тагылтан пустой турбута. Ол ону же чапчигеддерен билген бем нелегим жана хергете онно ити центр активного долголетия кирен үчү байты кыннаналлар, эмтенеллер 10 күн балыгага хатан такып курду хананаллар оны. Кас койкалай. Опсай 13 койка местелер. Онна ону таханан бир койка месте бу нехелек олохтогор хасырайы босхо берилер. Онна бу биге барабилер ге болото бугун яктакка хэджибу жон керек өстүүтүн кини күс берерин жонго бетин өрүс үрдүтүгөр турар болан кере айылгата бете даганы кихини үтүрдер чептигидерер. Онон бу кыхы сайынгы түтүгер биге кумак каяга кыхыл элеңге буотамага расирге тиен лотканнын айынан тиен же бу үйлөрүн тухары актар ханыр кере түгеннери
пеляхуна бит. Отчетугар бу аңардас ухуюленери бу бакка көктөөх ухуюлени. Олу битер кихи бейтин сөпкө көрүнен. Улух кератин өйдөн көрөр. Онна көктөөхтүк улус элбэх трэхэннерге кыттыр кыган көгөл юребик кит. Көх акаранга билеген эгеулагатин бихи көрөбүт. Рас трэхэннер концерттер, экскурсиялар, оннор айылгага ите хыджар. Үтве трэхэннергет бука кихологун өссө ухатан. Жулурга көгөлүр кыхтахтыры була. Маринкана, өссө канна тетерилектерин хөбөй. Филиал курдук, итинник саналар атын нелектерге бар булуктарын хөпти. Отын ханадар буллака беге дойдубут президенте Владимир Путин 2000 хөрбебес хылтын ханга нац проект келлеренере рулага тохтен старшее поколение здоровые и активные долголетие. Вот. Отон хахалы тылбаган омурух бүттен эреннеребин. Олаты беге угун үйелени бит здоровый булуктах ден. Чөл улуктах, туруктах, онна көктөх, онна угун үйелях булуктах ден. Беге агам хастах жоннор бут хергелер бит. Оны тахынан тереген үйлеті күрджік әлбәқ үйлені әрейер, әлбәқ оты бұғарыны ұлылықтақ. Оны херге бұйыл Беге министерство бұд, бұйыл Елена Александровна бұғатчық өгіләгінен маннық күх ұлыстарға бар болуға. Ол чәрчетінен конкурс білдерілін тұрар. Ұлыс бағылықтара көгіләгінлер, әтекілерінлер ол конкурска күттан өбілілықтарын хөп. Только хүрін условиятыден кенлер бәлерін өттіліктен мені күттіғаннар, әме софинансирование күрдің өбілігін көріқтәқтір. Жол программа бұйыл күттан өлеліқтәқ ден әті, он топыт қайдақ қардылыра, онына қайдақ тетімнәқтік қардылырды, бұқсуярды, отол ұлыс бағылықтардан тұлықтақ. Олен түгеннен туғанамын, мен ұлыс бағылықтарығар туғайын күрдің өкпен бағарабын, маннык кыгы мүчө тутуман ден. Бул күчү ол программа кыттыханыт, заявкалар кытын берэңит, үлелерге белемгетин билдирин, биги отчоону яхы кыттыханмыт, бир гүлелерге белеммитти. Кадыры түбүлэхин болар эбитти. Ити бул гүнэктакка бар кинге республикаттан эми агам хастар жон келен, сынынан барын эбитти. Кантан билсендери төлөбүрө төбө болары. Бу офсайнан проекты на хандук улахан реклама бихе кахух Джон Джон Тонистер. Холобур бир нюрболу хуттан кэлэн хыньянда деревне тиртиэн кэпсээдэ. Ол улусаттан түйтки хекэлэр дэвэ курдыгзэ. Эжидди балстылар кэлэтчилэр, кэргэннилэр кэлэтчилэр, бир гэвэрэн бин дагардуулар кэлэтчилэр. Үксүн олон нүкүлэлі олару бут бихеге. Холобур сөбілэннэр, бэйбэлэргэр кэпсэдэхэннэр онтон истэн Онна биеха төлөпөннөн эриендер суруттараллар запис бүтүнөн оны тиен келеллер. Колобур биеха билигин бул күн яктакка хыннаны бут хүрбе икки тынчы ди айталыны ванымна. Ите кас күнгө хүрбе үч. Хүрбе үч тынчы. Хүрбе үч тынчы 10 күнгө онно 9 конук. 9 конук аттан 13 күнгөр эбекен аяндылар жерлергер 5те агыллар быйыста актар мастер-класстар дактар этим массаж о ким дем бар массажист хеп массажист болгана Мария Николаевна ден кени болгана бете биополеннан үлелер онно бу кыджык улахан эчейиле инсульт кеннетте деген жону начуду массаждан улок мактал боготун улан тороскала бүт жон хаман бараллар дебикке дери астыны бөгөлөрү онтон механа бар то хыната удамыр то деде кана бу хайынгы сезон келиге билеген онна быйыстыра олус албектере бу хасыңаттан ханга 19 сезон мут анын арыякта онно бу Саха Республикатын олоктоокторун билсеңит утум ден центр долголетия ден интернетке груйдахытна бу сайт акан келиге ол сайка номердер баалар ол номердеринен билсең келе суруттары үлетин ытыкай. Эге бу ты хергер үлелерин хелек боллак кетти, онун бу келби тагамастар жону иңемтеле аганан күндүлен кайдагара биле эге кабар ди элбегетинник фермерскен кайсылондук барды үрүң аз. Отон үрүң аз бэте ми ограниченияла, тон хим бир кас бирди киге бэтин дробиятын тугунан көрүнүктэг атак булана бие повар бут ким
тарбахап үйренәчете, наа чүгәдек олох подавайдыр, бардахтарны курс берер, собо берер. Кратык оттан ине манна Мариникана балларыр ки хеппет кына. Ол да булар да һәм бер тох бар требованияны тудыган туран ден. Оннан хеппете оттан халыгыпын барамын бу айтылыны ванны ото осынын түгеннен туханамын улахан мақталбын дедекпен барамын айтылынага. Олох хамы эдер нелек баглыга дитакка индикени өтө көрөр. Олох упуттах халаячы курдук кыпкыл газ кемге жаһаннан беринен наа чөйдүк биһиги кимит филиалын аспытыгар мақтанабын. Онна Артур Павлович бетигер улахан мақталбытын тиерде бит бахангла сулугун ким балыгатын главный брагыгар. Кини тутатыны өйдөн биятет ени жын көддөрөн сүбелен амалан ити амбулатория аңарыгар. Наа кылгас кемге терилен арылына дияқпын бағарабын. Ол қола бұрбутығар олығыран аны улахан аңа. Эти бертелер гостиницаларгар хайын Куранах сыйыр диен хурах барын истеммит диен онны ме икис филиал бытынар иди бұд. Ол еген бұханғылы сұлуға қайдері пионердір дияқпен бағарын. Молодестер, олы сөйетілер мақтал бұд улахан. Оны бұ төрі тастир болаға бәртті қағайстват тан эми биге төрөт үт үрүн ас эт ылан бэлери улуктак үлеттер үлелер болганнар аны ылсы белсе болду. Эн хаҗвейди. Уны төчче җәннәте бит, отонны тобут, араса елга бәләгә барта бар булдыга ди. Ну ровне береметгер табагәлләхтерне бем дишне даны 91 ге барып мыт көрдөрөм берен чүй багайтык догы ястынан келәтчеләр унутын нәһлеккә хамы чүгәдән 9 үлемистәте арылынны. Бу Әрімі пенсияға барам-барандар тағы ұлы рухтағы бірге жарыттына бұд қайы бұдтен білген бәлірі жәдіңіне активны дәлгілетті представителдері болалар. Оныттан медицин өттінен әме барыты көңірлер, оны сөбігер ұмығылар өңілер бағалары бітті? Оныттан барытының қолы бір уколы системаны біраз барына шөбәті ғылалылар, әтепдігірерлер. Оны қолы бір деревіне абарық бітініне. Қаянды көрдөрінен, оннатон чөл тұрқтағы әтенге болаларын көрен істен идетік бітүліғеттері тіне барытын кемігер болғым тоғалалар. Онын қаңылыс луғын бұлғыняқтағыр зеніне олыған анығыр ұғын үйлені көктөғ, ұғын үйленіні көгілір кейінге ағам хастағы жон келен сыннянан әмтенен барыққы түнсөп, ұғыйықы тоқты бұл кәнеттен салғы кеп шықпет. Бирде берилер олоқко кихи күхтөхтүк олорон олох кустук курдук сеттүн барытын иңеринен чөл дурубай жетигер билен турар кини этенге болута. Итене ухун үйленеге кардын урара нада. Ону сөпкөйден өсөтчөлөргө Аврора медицине кине ухун үйлени кинин арыян турар. Билген республикалерге итинник кинлер бар болуқтыра, бир бастыгынан қаңылас улуғын бастыгы малжағар, олы бетер бұлгыняқтағар, ити кин номну үлелі тұрар. Өссі улыған аңыме ұғын үлені кине арылынна. Бұ билген мен илейбер тутан олырар күрәкі кинеге мегер. Күрджер күріз бол батақ кен іс қоғынна. Күннік әбітті бұ. Де, ихін кепсәрі, Маринкамны, бұ тугой қайдақ әдет олыр олары. Бие кимит яры келбит кас бидди пациент бир болуп кетти. Сынняна ачы дек каха. Ол ки маннык дневник тутар. Күннүк. Онны бу кини состояниетин бие бир астар бит, онны бу эбе десе бит, психолог бит барта кумахыга тигер дек кып. Онны бу эн билет абетин курдук, кыржыр кыз бол батак ден скрининг тест бар. Кас бу хетте вопростак, онны балынан ағылдыр. Қолыбыр кіне состоянетін ғына бұла. Отчығына бұ балынан тағарын, психологтар бұд, бірастар бұд, уже бұ кейі қайда состоянелақ келбетін көрен олар олдыр. Онны кіне көрдір бұд, бірастары, онны анализтерген бартаманды кейреллер. Онны тақсан барарығар бұ бәйтін контролланар таблицата бар. Қас күне кені манына давлениетін мәремейді ұрыйықта, қайықта. Оны манына сығарын әтер боллаққа, манны көңіні бір кейі ғылға кетілген сөп. Ғылан ары болан барын. Үхіз түгілін, түрдіз түгілін кәлбет жонлар балдыр бейеға. Әтті түгілген. Әтті түгілген. Жәте көрдік, ұғын үйелені кейінігер ағам хастағы жон
Эге бу олох керетин билерге чепдик боларга бу кин өңөтнен туханан чахчым чепдигерен олоққа бағағыт жолургут күйрен себебит бе хайты кирте бахалс тестегенере. Дарабо. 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 Усалдан дефсинеттап насеп Игорь Егорович кемме. Истебет Игорь. Мен бапруам адда. Эте урок куяқалла кеңа хайлы бутам. Че баи туаханна. Туақ тиістенінген барсан амтиле бе. Туяситтара будет тиіске ажақай туақпо. Проблема. Они хамулла гана бастаку бапруам ба. Тие тураллар ту, анта турам бараннар, ана туақ пратия соңараллар ту. Сөйеп өйдөйті бі? Сөйеп тоқта, сөйеба. Өйті әне сәрі көргөз? Сөйеба бұд, ден бұ, тейдәк бұдына, қатшыға айда бұдту, босқа айда бұдту. Өйті әне әрді бұд, ечі тұхына? Өстақ бұд, өнна күнге қаста аталар, өй, туақ мүмірі Игорь Гош, ары қойтан қолба мүккін, сыната сүрбе үстіхінче жетлер тәрәхін әлбәг, күгіл әліхінге тие, үйәңі кербет, күгіл әліхінге тие аяннар бағалар, оттон ете бір етігітігер жәте қайнары тесілді. Төтті қаталылар, онына бейғы бүгін яқтақын, ға чүгі стоматолог тақпыр, онына бұллағына бұ тұр егер кері хаджыбат, бәғіт әбі үбіләйін туына олық сыната ұдамыр, омығынан әме көрір, тұруыны омығынан оңғырыр. Басқоңғырын ғана уже кенне гытта біле кепсет еулетінен қатчыға оңығылылар. Но ғыната қораттан екі төгіл чәпчеке. Иде ұлғана аңы ме ағылы бұл кетті? Ұлғана аңы ме бұл мағи оны үттен ағылан үлелі елору бұл? Саңа. Саңа, аха. Оны нағачы бұл бірті учебны комплекс жетігер благостроены жеға бірет әсті ақмас хабыс саңа жеға ағылан үлелі елору бұл? Нахачуга йоттан уже иккис поток хынначчылар бардылар. Онны теппиттерин курдук бир те комплекс этин үйтүн договорда хаммыт ылан колобур хассырда хынначчы туран көтчак хир. Көтчакта халажы хир. Сөп, аха, онна кие боллана стаканаңара колобур каратык ди. Исте жебатын курдук каратык хоратта хетих битин сөп. Бетти. Ото манны эбенет яхпен барабын бу күннерге эти калаңы түбес битнам улуһуттан агыс агам састах кыджастыр бит келен хан яна гыталлар. Ону биге абыссаңа ол булгустроены улахан амытыр ытаммыт. Наха астынан бу кепсете гыртты бит. Баскы ду кенерге. Кенерге баскы. Абыски. Улушуй бу сананылы мыкти. Нам улуһун бу қатыр болуын, ете модут болуын. Этен гейері қандағаны білі ұрыт көппеті қоттүлерден ұқалана таққан, ұқсалақ кемнергер етеннік босқо сыньяны тәребеккет қайғаллақ ол. Жоқтон күхіннәрі хеге кейінгет қайда құлелері, түгігері боллаға де, тұңу қаты ғын тақсыват тойхеға. Ото бияха газ кирбите ратта, онон оло жоллов жоммут. Бәте автономный газовый отоплениенен барар, көрер компания лақпыт әпетнестәғ, олу сылас үчігей бағайы. Ула қардағ. Ула қардағ, бірді кирәджер душтағ, туалеттағ. Оноттон бияха опсай банник бар, онны бұ бігеме бар суғы депутаппыт. Мамедов Алир Забидович көмелуен ремонтна бұппыт бұлырын. Онын хатчу финскай порнойдардақ бұт, икі мұшкой женскай үтті. Онны жа бұғынен атчылар бұт әметейен бор босқо суынан таранан олық мақтал бөгітім мақтанан баралдар. Же, бастан еға келелдерігер күрджағыз жон қайдағы, онна таққан әмтенен сыннен баралдарығар. Қайдақ туханалақ баралар кетен көрер болықтар. Кетен көрер бұд, аха. Аңбастан сыннен атчы бейеғі кеддіғана қаяндығаны мүннеқы ұтабыд. Түмсәммет үләхеттер бары тұрамыд, инелергер аттар бұдын, солар бұдын, әтен тұрамыд білсі әбіт, аха, білсі әбіт. Онына болағына күннәғі режимі көпсейбіт, сыннен атчы күннәғі режимі ден. Күнлер күнгі төтті ғылылар, чөбаты завтырықтылар, обед, полдник, ужин. Аха, онна күннері кеннер-кеннері зарядкаттан сағаланар. Чөйбатык зарядкалан, жа ол әбетінігерділі процедураларын ылалар, бір астар кәлін көрерлер. Онтон әбеккен діттен,
икки частан уже досуг программа табарар культурная программа на биека Евгения Кирилловна Игнатьева ден нахачу диктериены тарсына бетерене бейте арахны концерттар келен көрдүрөлөр мастер-класстар болалар олор леңе жарыктар жөнү виттерди отчетугер баралдарыгер карактара хырдан олок катар дегер күйрөн баралдар Доминикана биека хетти 13 састак эрки якатымытта анда кечек аннык бар эте гыннанарыгар киникелен этер буллагади мен бу гылдыр тухары юбилейдерге да байбаларга да хыжы баккабын кыбыстанмын бир дырга да билбеппин кохон да билбеппин аны эгер диледи тактырны кыбыстан турачыбын чаманны келемин үсүрө үйрөттүм касыры кохон үйрөттүм мантынын так бир да юбилей бир да байба бир да браханник ми олок көтүп бекке хыжыбын ден турарда критиктаны эге омнук кыга арян бердек кеттеди гыннанар кемигер этен астың ди хеттис төгөлүн келбиккеги бар ден Келер боллага ди. Улхан сыны бул. Бу аспытыга мен Казакстанга барып жыбытым. Анна эмие ухун үйелени кийнери жирбиттер. Ол кийнери кытта договор да амыт билеген кийнери кытта бирге үйлелерге себелен түһеристи бит. Олеген бу хотору кеминен Казакстанга турдары терияр жыбыт. Бүйүк рук ордорго бут ди. Эте тас дойду пенсионердара. Ан дойдуну барттын көрөлөр. Ага, кириеллер, хайдаллар, нахачуйды хыньяналлар дед. Беги даганы агам хаста жаннар бутыр, онны кых бирах битим бағара бут. Олиен туры долголетие ден, бу хайын бамга, мустан бу Вероника Александровна халайын бөлөх хыджи барары хыджар тындага, тында бут быйыл улахан юбилейда хыла. Бот. Ону тахынан Благовещенскага тиен кытайга тақса хыджихтара. Ага, онны тур тириллери турар, бу беги түгіннен туханан бут билдерих битим бағара бут, истячилер битер. Ону Ханан ол этим курдук билген быга рейс арылына Жокускайдан Иркускайнын үе Алматага же Розарымбаева дойду тугар медео каток дойду тугар биге жондор бутун ичен хрытынлар ых бутун хыняты ых бутун бар бут аны көңүттен кирже кети кихи үчүгөй көрдөгүнө атын сирге арттагына саната сахаланар дробета тупсардын ити хептуа Бұннатын мен біле 200 сезонға бәйім беребекелі тарай өләлі хеджі бұдым. Онны болағына ағам хаста жон кәлем баранлар, ағам басығы күндері әрдже біле күбісті, мастымны оғылыры ғыдалдар. Хәп те мама, папа ән баран, ияға хыннен ұйқыннады. Бар ден олы біле күйістерінен ұйтап жо, хомойын ағай, күғыран ағай көрелдер. Мен олы, аны хорықтар болағына, мен әмтене кәл бітім мен олық, бұл күрджан өлен сүтен бүтен әребен олық, әмте берді ғытығым дебі курдуга хана алага мие бар кемере аха кемере болгана биле хоңотох суян олох хана да бат такып болган калган эми куттанар баханга жонугутте бисен көрсүн же ол тух бар кутталлары кимнерге бу 3 күн тухары уже тобо уха бута 3 күн болар ким түргендик уже күнөң арыттан олар ен кирен баралар же онда бүтерин хагана бебени кытта догордохон огот хастырыр кирен калан онна билингенге бу бу группаларга whatsapp группаларга себестери олок туталар олар онна хамай көмөлү хөтчүлөр бүт бу бихиха хыннанан бар бу жомбут кимдер бихиха көмөлөн бу жону ыталар олар ите берген эти бар ди өскөтүнөн хастак ке боллакына бегиттен че 5-10 жыл эдер жону кытты билис кепсеттен тоо жетекка били хастак жон белирин үлөнэктери улуктун бардактырына бу кехи кепсетер эйгете көрөн калыр дет унун эхиха жакка састарыттан жону улагыты онна агам хастак хамай агам хастак кыржагыз кеит касастак Бихиха боллагына жакталлар 5-15 састан үйе, эрчондор 6-10 састан үйе хурттараллар. Ол күнен баран основной масса бихиха 7-10 ага хуангадыл хастах жондор болатчылар. Ауын нахтареме келеллер. Ой, тогу хуан нахтареме баллар. Ага хуан ағыстах президент сезона барыта, колобыр олох шуй бай
Петерджаджа, Михаил Михайлович Тендяджин, чудик президент Набита. Он ну к сезону тогда президент Талабит. Президент Талабит обязательно. Ол буньях Петер Талабит. Президент, он на министр культуры Талаллар, Хаяндан, он на министр спорта Денталаллар. Ты я на стадион мы бородого настанал. Бородого настаналлар, он на сезон бьют он ну к аналатах медаль к этим бараллар все. Президент 65-го сезона Денколабар. Олыс үшіге, ән бәңді Вереник Александровна ұйылғы өріқтәғі боланның күрджағыз кеғі ұйылға дән білеғін. Оғы күрдік өрер. Онына олығы оғы күрдік оңынан іті әмтенер дағыннанар дағына ондық балығыннаны тәрері бік кетті. Түгі көдістәғі іті? Наға көдістәғі. Ота опсайнан болағыны кеғі маңық. Каста хастанын теп, кута кыджибат, кихи кута олох адер болар сеп, олабур, бу бор куппутера сахары боллади, а так испит олох кахамбары эдер болар. Олихин кир битчонго, бихи гулехиттер бейбит бра болалах бит, олабур, кими даганы эмэхсин огоньор дентыл олох каханда аттамат туттулу баттылар сеп. Олаттар кыргыттар болар. Олаттар кыргыттар. Бары бихи бүкін хирир оттан олаттар кыргыттар болан калер болдах битчибатта. Олихин оннук аттахабыт, онна бары сезон бүтүтө шөбадык бары бир ылагатын курдук болан баралар. Самай ага састагын. Бахамай ага састагын меха 96 хастагаты. Ага эркихеми стадаттан келен биек ана менен келен хыннямда. Кодотту. Ким бүтэйкинине оглуруп бүттүрдү? Сендере. Сү сендере бу чөгөйрө. Ага сендере бүтөвка ото бийинг дозвоннаганнар эхелерин. Хыннятан ыппыттара. Итинник билсе көрсө турат бу итинник беханя мучуну кытта. Билсен онна тугаханан келдим ди. Биеха ол каасыры сезонга олох наа чөй мене хаңаластан үнкүүт дядя келен бар бу да. Бэте уже 6-10 тагысты хеттону көрчү хавыт но наа чөгө дүнкүлүр. Онна кене бар бу динкен эне хелек бидер бальный танцынын билген жаргараллар. Аны кабылыкка чемпион келен бар бу да. Аны улууска барымыт не хелек бит кабылыкка мие делби чөй көрдүрүүн агалла. Итинник халандан барары бит. Сыгырар. Түмүккө мененкан. Чогоно түмүккө күндүз тачылар бит көрөтчүлөр бит. Эгитне то бу сандал сааспыт сайымыт келбитнен эгерделен тураммыт биге кырджык кырджер кырыс болбатах деңге өссө төгөл тоголан белетекпин барабын бияга келбит жанр бары кыргыттар болаттар бары дугаларынын эдеримсиеллер үйрөлөр көтөлөр чөлөккө тардыгаллар оны күндү доготтор келин сылжың гыжыттан оны доробой жаллах болуп угун үйлени угун үйлени үтө холобурга рехигем анал кийинге суруттаран чакчы олоккутун сетте өңүнөн өңнөөгөнүнөн кергетер кыхтаккыт угун элек болуп